Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan puthot isi kenangsot abirta kepachini ponji lake Karbi akhei henlo Assam a-Columbus lo pusi hok ponlo. Laso ateng pen langdam pulote Assam state along abangke Karbi akhei atumsi kedo kethak mate kachoboche sonse chenglo. Bangso alam lake non Karbi Anglong Live ahin pen le kaningje pon alamthe kali. Lake inut asong japo anparta jutang jubat ketok kelang ahin kabirti theknei abangphu Bishnu Prasad Rabha ahin pensi tokjir pen kepachini alamthe binong. O kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak Hojai district keparlo pon jasemet Kandura Borboha labangso ahavar si dolo. Labangso ahavar along nelitum Karbi Anglong Live pen kevang kenangsot abirta nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan pachini pon kangtung abang lalo. Nelitum Karbi Anglong Live pen sitame penang an aningkan pen nelitum a-channel pen Lakhimpur Karbi arat atum along ta nelitum damlo, Sonapur Karbi arat atum along ta damlo. Lapen penang an dak Doboka pen chenglok, Nagaon district pen chenglok, penang an havar nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nelitum channel pen ilitum Karbi Anglong, ilitum nihang nijang abang, ilitum district dolo, ladak district along abang ilitum abangke rengdok ringni, longle phelang punon, choklem chodam amu punon, ilitum voreng avarsai punon, contract punon, penang an ilitum council pen ilitum jakong isi chelong ponsi ilitum rengdok ringni non puta nangdobomlo. Sitame ilitum Karbi atum ke, ilitum Karbi Anglong det le, ilitum Karbi Anglong det le, ilitum Karbi arat kedo kali, ilitum plain district along ta do-o, pen ilitum karjulong ateng pulote Bangladesh along ta do, Myanmar along ta do, lapusonsi ilitum arjulonglo. Sitame ilitum Assam along sitame penang an district along non anta ilitum Karbi arat atum dopiklang. Pen ilitum Karbi arat atum penang an aningkan pen alanglitum kosonsi kedo kethak ma, alanglitum plain district along kedodun pen kosonsi alanglitum voreng avarsai kelong ma longle ma, alanglitum kosonsi kedo kethak ma, alanglitum kesung keboi kopipi ma. Ilitum athema plain district along ke penang an akesung katora lapuson thedung ason do. Lapen non sitame nelitum non hejong nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum official itum labangso abirta kelongdun pulote non ladak Kandura Borboha abangke Hojai district nangman-etlo. Aphrang Hojai district man mengko sitame katora abang dolo sitame non abangke aphi-ong katora asonsi thekponlonglo. Non abangke ilitum Karbi atum abangke ST H along ta ave, ST P along ta ave, lasonsi ilitum thekponlonglo. Non abangke alanglitum ke longle phelang labangso documents along abangke penang an katora ason thekponlonglo. Lasi ningduklo labangke. Athema jongsi ilitum Karbi atum ke non kipu parlam li Kandura Borboha ke ningkan 200 soselo pusi dak arat atum nangthandunlo. Sitame ladak arat atum nangthandundet pen sitame officially record non anta ilitum aphan Karbi atum aphan nangpangbubom asonsi thekponlong. Tiwa, Boro atum aphan abangke dokok tribal hongga pen sitame penang an alangtum chesongdun ajoinesi alangtum aphan dokok. Sitame Karbi atum abangke aphi-ong, aphi-ong palom-ong, aphi-ong jumdun-ong, ilitum a-documents along abangke aphi-ong ave-ong asonsi thekponlong. Lasi chukidangtang sitame alanglitum klempar asong atum punon, penang an helik asong atum punon, ari chirungbom, agreement kechetokbom. Plain district Karbi atum aphan ta lason son akemang ilitum pachunponpo, MoS pen chenglok penang an lason dopiklo sitame non puta ilitum labangso aluthui along abang ilitum labangso chethekponlongle. Lasi la ahokpet ilitum lahai birta sitame ilitum kechini aphan kenangsot pusi ilitum mathaponsi Karbi Anglong Live pen ladak nanghumrilo. Ladak abangke non nelitum kadokave arat dolo dak Kandura Borboha rong throksi arong asar atum dolo. Lasi alanglitum pen ilitum Karbi Anglong Live pen alanglitum akai alamo alanglitum arong keplang ha phurkimo phusar phusar adin akai pen ladak kosonsi rong kekim ma. Lapen alangtum kosonsi kesung keboi pen chenglok angton pen alanglitum chiniponnang. Te nangtum aphan kadokave Karbi Anglong Live pen nangtum aphan suri suri kardom pajirlo, nangtum apor nangchipidun thek apot. Lasi nanglitum alamo, nangtum arong alamo, nangtum akesung alamo. Lapen labangso Borboha konat pensi nangkeplang ma. Angton pen alam. Borboha pu ma. Oh, nangli le pangcheng moning. Pangcheng Kandura. Oh, oh. Kandura lo. Kardom, Karbi Live aphan pini dak Kandura havar kevang nangkachetong ini rongparlo. Lasi ne kipudeng abangke dak Kandura Borboha ahavar a-Karbi rong throksi do. Lasi itum na konat pensi kevang ma, konatsi pensi dak nangkedo lolong ma pu. Je itum pu Kandura asor abangke Rongkhang pensi kevang. Oh. Karbi Anglong Rongkhang pu Dongkamukam lo. Lapu pensi pu ke nangkehumri-ilo, dak nangkedo-ilo, habe nangpan-ilo, daksi kedolo. Lasi hadak laso amonit atum arong asar dak nangkedo ke Hon Ingti, anke Korte Bahini dak vangpo Hon Habe Ingti. Latumsi dak rong nangkesenglo. Eta rong nangkeseng cheng arong ke Sodar arong pu Kandora pu arong helo arong nangkeseng cheng adim ke. Lasi ne kipu dai bang itum lapu-an adin aningkan dak havar choklem chodamlo lahai a-Karbi atum. Pini anta la longle phelang ta miyadi pu apota ke ave, avedet asonsi theklong, sorkari longle si kedo. Non ta itum non caste pu certificate pu ta non helang Bosundhora pu jitu, tu along ta non itum Karbi dak Kandora Borbha do a-Karbi atum anta longle phelang apply longle la. Lasi pini neli ke Tribal Sangho aphan pachunri-ilo, Aditya Khaklari aphan phone pensi ne chingki-ilo, lasi nangtum aphan ta non nangle-ipo pusi latum nang birta nangkipi, lasi ning rongparlo, Khaklari aphan dak atum Hojai district Baglari pu heri do, Tribal Sangho along, lasi latum ahin chi nangcherap atum pensi akam choi chuni pusi ning chethelo. Lasi laso arong kesung aiding piklo, kona mona atum la non chethan nangkoklo, MLA ta nanglanglelo, de, muthote mutu Karbi akhei aphan ke nanglangledet asonsi itum chetheklo. Lasi ning duk alam, non langtha, non mal nanglitum je Karbi Anglong pen jodi vang te nangtum dak nangtheklong-i longpo, itum tovar ta ave, itum la Kandora pen bahira dam chelo te, la ke tovar ta keme pu chethan nanglelo, sob tovar ta dolo. Chan itum dak Karbi arong pu amatsi itum aphan nanglangrem. Lasi itum dak kosonsi kedo thekpo. Nanglitum Karbi Anglong sor jodi nang asap nangcherap nangchitudun pulote itum ta ining chethekpo pusi chematha. Lasi Karbi Anglong CM atum sita nang laso aputhak alam pen, Chief Minister along pen laso lahai alam nangtum jaiponpo pusi nening chethe-iklo. Mention tha 1800 pen. Lasi itum dak kedo ke 18, itum Kandura Borbha kedo ke 1826 son pelo itum dak. Laso aphrang pelo itum dak ke nangkedo. Langtha itum lapu-an aningkan kedo pen. Na anta netum aphan nang bang akhei atum netum nelitum aphan dak pen kosonsi nangpado thekthek aphansi nangtum nangkeklemsi, nangkeklemsi. Kachebong chetheng pele nangkephlung akam le latum longle pen kolom pensi latum kolom ke, pensi, oh. Kolom pensi lason lo akam nangpave. Nangpave itum aphan ke. Na anta itum non apply longle lang, anta. Jo non Langlu dolo, Kosari atum dolo, Boro atum dolo, Dimasa atum dolo. Latum ke non hiri ku bang kuri bolo non itum dak Kandura ba plain kedo a-Karbi atum. Na anta itum non choklem longle lang. Komantu pen itum laso Bosundhora tu akam ta choklem longji ma itum kamatha loklo non ta. Lasi Karbi Anglong a-CM anta kachiningri-lo lapu helo. Lasi nangli CM pen jodi lahai si Kandura ha ba plain along kedo a-Karbi atum aphan asap nanglangpontu pusi di nangchiningri-lo. Ante nangli ke Songbijit pen setame chingkilo, alangli ke PDC ke, alanglitum agreement ateng pen plain district atum aphanta lason lason piponpo, alanglitum kechetok ateng pulote MoS to. Oh. Laso aputhak pilo nang. Songbijit pen ke neke chingki ke lapu helo. Je latum abang ke hills, Karbi Anglong je hills pusita plain along ta Karbi isivet pi do nangpo pusi latum ke hiri ka-demand pu, okay, chekroilo pu. Lasi non pini ke ne karjulong ateng te non thoi do Karbi Kamrup district do a-Karbi atum si khoikhedet pusi ne karjulong. Ini aduk do-olo lasi. Do te isivet nangpo Karbi Anglong ta Karbi lo, thoi do ta Karbi lo, isivet si do nangpo pusi mathalo. Ante ahok lo labang ke nelitum Karbi Anglong Live pen si pudai ma. Alanglitum abang ke alanglitum non Ingti Saho lo Songbijit alangli sitame ningjelo, Kangrup a-Karbi atum si alanglitum abangke non angko ke kaprek kaprek kopi a-situation dong nangklangne sitame alanglitum nangchedondunde pusi alam abang klanglo. Sitame lalo nelitum Karbi Anglong Live pen kepu dai abang sitame lalo alanglitum aphrang pen sitame penang aningkan pen sitame alanglitum ke nahok all India, all over India sitame alang culture ahin paklangdun pu sitame alanglitum si Karbi culture abang alanglitum paklangdun bomlo Sonapur pen sitame. Lapen Karbi Anglong pen abangke non ansi alanglitum ilitum abangke amek phrangdunlang sitame angton pen alam ke alanglitum si plain along asai an ke alanglitum si klempon bomlo. Sitame non la longle phelang labangso paper work along abangke non Karbi atum abangke plain district atum abangke penang kesung thekponlonglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ningduklo labangso alam. Jongsi ilitum ining isivet ave pulote labangso katora abangke thedung-iklang. Lasi nanglitum la Kamrup Karbi atum aphan abangke pilo nanglitum pu-i abang? Kamrup district kedo a-Karbi atum aphan lasonsi kipu-i abangke lapulo. Nohole do sa Karbi isivet kedo si keme pusi de kematha ida. Athe itum lam kite isivet. Alangtum non Kamrup district ma alangtum abang bang akhei ason ahurdunjilo ma alam ta chethe kedalo. Sita Karbi puke isilo mati. Akur ta isivet. Akur ta dokoklo. Lasi alangtum ta matha nangpo laso aputhak alam abangke je isivet thoi no inglong no isi do nangpo pusi kematha. Lalo, lalo. Ante la tovar pini abangke kosonlo nangtum abangke, mane aphrang pen ta tovar avepin nang ma? Laso atovar ba itum Kandora, Borbha Kandora havar ke arong ting atovar tame itum ke tovar henopik. Main atovar ba itum komatha ke kemang tangke Borbha pen ekdom Bokolia lo ke tovar si itum si hangbomlo. Ako chu montri do, chu Ronghang do ta itum la heri kuri-olo. Lasi la-anta laso atovar abangke la-anta chokche de khangjanglo, ako chokchelo atovar ta. Lasi Karbi Anglong anghin pen CM atum jodi ajur pen jodi nangpalong pithe ke te lake lana cholo. CM aphan ke chunuri ye. Ante ladak Borbha arat atum abangke to kosonlo, voreng avarsai government job abang kosonlo? Lapu ani aso asa ke longdun he. Lake heri bektigoto mati di. Non son be rong atovar nai puke rajohua atovar ke itum ke avepin mati. Avelo. Non la Karbi Anglong sorle vang pusita rong tin le dam sita tovar mimi. La kona mona la bonglang pini ke-i akhei atum longlang lasi ekdom tovar kemere non. Oh, ante la panchayat along abang kopilo ilitum rules and regulation abang ilitum abang? Panchayat abangke rule regulation ke latum la panchayat atum si chinilo he di, bang la laso aputhak abangke ne pu-elo he. Laso aputhak abang athe ke ST amonit si president ke cholonglo he. Lasi hala president atum abang si labang jai thekdetpo he. Neli abang laso aputhak abang ne jailo he lake. Ante la longle documents along abang tribal hongko atum abang kopilo pu he? Latum abangke donangpo pusi non ta pulo he, ne pini chingkilo he. Lasi lake donangpo, netum ta chiru lake donangpo, ne lasi pulo. Jat ajati itum ke tribal songkho pilo, itum isivet tribal atum chingrum do nai pusi itum ke kemangpo, Karbi atum ta donangpo pusi non pini te ne chingki ke lapu helo. Chethan chimung ke. Ante lapu panchayat aputhak hula. Panchayat aputhak ante nangli nangthan-un tha. Chingki na. Tonte, netum Karbi Anglong Live kelang arat atum pachini. Kardom, Karbi Anglong Live atum pini dak Borbha Kandora havar vang pen. Dak Borbha Kandora Karbi akhei arat aphan akesung keboi alam alanglitum birta nangke-en ke alanglitum aphan choro parlo lapen kardom pajirlo. Ahoklo, Panchayati Raj along abangke neli hisap pora ke ningkan pho ason dodun longlo. Neli member ke kali he. Seta homobile along neli ta asa protinidhi kuridunlo. Lasi halaso ahut panchayat gaon sabha pini along dodun. Pen ha Panchayati Raj alo halaso ahut pipi. Aron atang alo. Halahai porhi pen asap phiri kemunthi dam ke ilitum la panchayat along president jongsi la 10ta ward member aphan convince kuri pen dak chingvai cheparailo pulote son link road ho pine main road abang hala PWD dokok mati di. Hala abang dak seta PWD along ta panchayat president jongsi damphlut pen jongsi lahai kene move lo pulo tangte, as a president mati. Anke DC ta attach damlo pulote lake akejoi do. Akejoi. Seta panchayat pen ta lason ene CC block pini ne ke-en un ke. Enji pulo tangte. Lasi labang ke ene keklem kedam asap o smart do nangpo. asabo cheroktok dodi pulote akesung do he. Athema dak ke nangtum chinilo, bang alongsi kedo do. Bang anglumsi kedo pensi la block nangbikok ajoine si itum non pini arni anta asabo kedo kangsam. Kechetheklong abangke. Lasi la panchayat aputhak abangke lalo neli kachinidun abangke. Lapen ke pu Karbi atum abangke pini an ke bang thri ada member. Ini ke 50-50 nai. Pas jon nai, pas jon, pas jon nai, yama hala 2 number ward along kona pen arleng heri masi ladak abang komdun hek tilo. Amatsi ini ke 50-50 nai pulo. Amatsi ladak ta aron avedet ilitum ST Hills mati. ST Hills ke plan nong ke kene political right ave. Oh. Amatsi dak nelitum Congress adol atum men pen hala panchayat kelong aningkan he. Oh. Halaso aningkan si so a policy korilo je arleng atum thurong le dapo. Amatsi pining arleng atum president chote moning ke parok pu laso aron bonai si pini arni anta nangsuli bom. Laso aron si. Oh. Pote la ta thuru nongle lo. Budi jo gunlok cholo. Lasi hala Karbi Anglong laso accord si tok hodin tu me ining arong piklo. Kedamtang ningkan isi hini aphrang. Ol solam karjulong pen je laso accord jongsi fulfill korilo pote itum dak ke reservation nangpar ke 30% ST dolo pote dak reservation dolo pote. Molote parok atum angsi nang jo gunlok chot bu nangthok dun nongle lo. Oh, oh. O laso alam si itum ke bang lama seta pini arni anta so bosu pu ene karjo kori kori de. Oh. Mane akam keklem along mane anta changta kalidet. Kalidet lo, amatsi implement mane. So bostu abang ju. Vino dak along ke. Anke non ta offline tik abang ke netum caste certificate neli tribal songho along ta dak anchalik along mane general secretary lo. Dak district along ta neli organizing secretary. Lasi la kachinidun ateng abang ke lapulo. Offline tik ke pivoilo. ST Hills living in plain pu so sentence pensi pibomlo. Amatsi anke non la online kevang lok lok nangbonche. Oi. STP abang pivoi, STH abang pipedet. Lasi Tribal Songho Central Committee atum abang ke lagi voi le he. Lasi non pini cabinet parai-et lo. Lasi pini chairman dak office nangdo lasi arjulong le. Kene guideline abang nanglelo. Non government upload korilo pulo dingpar ke apply aphan hubidha dopo. Lapu-an si vanglo. Lasi non 4 tarik ta meeting do Guwahati. Lasi aso meeting along ko-an lo ne ladak heriji ala. Ante la tribal honggo along abang ke kopi pilo? Tribal honggo abang ke mostly ke la kene Karbi ane tribal akhei aphan. All tribal, Assam ma all Assam. North East? Oh, kali all Assam lo ke. All Assam. All Assam, all Assam si district tin te mane do-et lo lake. Tribal tin? Tribal tin si do-et lo mane dak 14ta jonojati. Jonogosti ase? Jonogosti dolo. Acha. 14ta tribal si achingrum si laso ahonggothon ke soli ba. Lasi, laso angbong non ilitum dak nelitum dak Hojai abang ke hatta jati vet. Oh. Kedo he. Kopi pi jati lo non? Labang ma ening do-et de seta Boro, Karbi, Dimasa, Garo, anke Langlu, anke Hajong. Hajong na dak si Hajong, do. Hajong do, jo lasonsi dolo la hal up to lapu Hojai ala district angkang hini. Motamti hatta dolo jo. Ante la Nagaon district, Hojai district parloli aphrang Nagaon district kedobom abang ke kopi pilo nangtum kesung kelong? Kesung kelong ke la lo, non ateng lo. Neme sat ap ne la facilities ahin ke kaita avoid nangkori deprive bom, he. Deprive nangkori bomlo jo. Oh. Ene hin parok ahin abang ke non ta dam te CC block side lo. Non het keplang arong tame CC block. Ilitum chevangpo dak ke ningkan 200 la. Non nelitum Borboha la town kedai arong pen 2014 ningkan nelitum rong ke ne establish pu ta ketalon ningkan ani nelitum 202 bosor kechok laso. Ba. Anke non pini an ke 208 bosor le-etlo. Ante la Borboha laso ahithi along abang ke nanglitum dak Borboha rong throksi labangso arat atum committee dong dodun long ma dodun long? Dak abang ta committee heri lo ke isi apor seng le he. Amat hala dak alongle ke Karbi alongle angse, Miyadi alongle angse. Amat hala Jongjung alongle amat hala dak committee abang registration kori no dak. Nelitum block ta move lo, DC office ta move lo, amatsi. O lake jongsi halatum jongsi handover nangpi pulote ta vime. Amat ilitum longle hemphu atum abang jongsi committee an handover nangpi pulote lata registration kori me. Seta lapu nangkori nangpipe nangpikok ke pulote lake kori no. Hala facilities ba bhara sara an ke alangtum ahemphu atum chelong pe he. Ta committee aphan nangsolai dun la ba nangsolai pino puso handover lo pulote lata klem me pusi nangpulo. Ante la law and order VDP pini pen kosonlo dak rong throk pen ke? VDP he. VDP non kedam apor, kedamtang apor homoisa nanglele ahut le do rep he seta non abang nelitum Borbaha abangke hala VDP ta nelilo maiphu. Cherai-et amat. Oh. Amat city lang ta neli cherai-et amat ahin me chomatha dam te. Oh, kalang. Seta rat atum la NA. Oh. Jo lason abostu. Oh. Kroikre klem abang. Ante la total nanglitum enrollment, voter list along enrollment aphrang pen langdam tangte penang ai chet lo ma? MLA chu dam tang MLA. Aphrangsi ke-ong non ke asap ani non total nanglitum la asap voter Karbi voter list ke-ong. Aphrang ateng pulote hala origin ateng pulote ne nearest 5000 de seta non abangke nangsun tuktuk la la Karbi Anglong non nangtum ka choro lo Karbi Anglong kene government aphan je dak arat atum aphan ta nanglangpi pon hadak sakuri voreng varsai pi pen hadak establish det ti amatsi vangvedet ti. Oh, vangve. Oh, ma lason amatsi nangkomdet. Oh. Na thar de tharok 3000. Longdedet damdedet, oh, lason longdedet damdedet. Lason. Lasi neli ke isi apor dang nelitum laso Tribal Sangho District Odhibehon dak bi 2019 aningkan. Halaso ahut neli collection kedam si pulo. Lahai ahem, jo non la ter master ahem ason. Halahai ahem ta dak havar si dolo pusonte. Kiman je hiri hobo. Lason abostu si neli pulo. Lasi abostu si neli pulo. Ya le, oh, abangke munchi dam amatsi lahelo abostu abangke. Oh. Seta le choro le Karbi Anglong council atum nanglang pon. Athema, oh, Karbi Anglong jitu district kehang ahut ta dang nelitum havar si Karbi Adorbar pa committee keseng la Semphu Semson Sing Ingti adin ahut. Ante labangso Karbi Adorbar alam nangputha nangthan. Laso pensi pu damsi ako ha Dipur Hawaipur along ta laso committee ason odhibehon dolo. Lason pensi so district a-movement. Acha, the district council nangman me angko. Oh, labangso Mikir Hills, Mikir Hills labangso nangman me angko. Khajana ketucheng ke ladak havar pen ta tulo pu labangso aputhak. Labangso aputhak nangli nangthan un-ik tha ke. Khajana alam. Kini, kini. To ore der choklo ke. Ore der choklo, kini ye ma kini ye choklo. Karbi Anglong District Council longle ako. Dak Borbha Kandra a-Karbi atum ta pup Rongkhang amoja along la kini sang khajana pu he. Oh. House tax pu lason pidun longlo lake. Oh, lake ko-an ason po? Ason abang 30. 1930. Ni laso pen aphan khajana ni neli mahang athe ke 32 mati di. So, 32. Acha, acha. 32 mati di, amat nening matha ateng te 38 malom malam si dopo. Si dopo. Neli laso alo abang ke lapu-an si important lo, bibek nangji pu lason chinine de. Oh, ho, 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 ho. Aputa arusi de, sang khajana, sang khajana, pup Rongkhang moja pu he. Lake Karbi atum phurkimo lo mati. Phurkimo jero. Amat he, laso ri hadak la non, Longsing Tisso atum asarbura, mojadar tur-er mojadar pu, tur-er mojadar pu. Halaso lo la abang ke lake. Ante laso receipt konatsi dopo? Laso receipt abang si neli hem chelang-etlo, amat achet, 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 achet theklongledet. Oho. Sitame lake ahok lo ke di? Lake ahok, lake ahok lo ke, lake. Oh. Sang khajana, sang khajana ba house tax pu he. Oh. Ingke halo hura abang thu ke neli pu thanlo, lapu-an Karbi atum pu-an kachinine. Sang khajana tu nangkoklo tangte, ingke sarpi abang asonsi kaning riri bai. Nang ta jok pen ta kacharvo abang ave, kachebong ave, ajat ave le, kachesorsa ave, ajat ave. Korte kor mute mu pule. Komatsi nangkali un-e, nangkelang un-e le. Sang khajana. Hala, bihoya along kedam le, oh, sang khajana nangpethapi thotlo. Kopulo ma sarbura. Yo. Lapu kalilo sarpi. Pu dhang ma komatsi nangkelang un-e ma pu kahumri dam lo masi thekthe-lo. Hor da, hor tu non. Hor dang non. Lapen vopi pen ne bihoya along choningri dampo. Ni, netum abang thu ke, nangthu abang bejar abang pon ne men ke sang khajana rong pen than non pu bihoya along choningri dampo. Apot ne arleng asar kaningje dampo bihoya ta ne pate pek pen ne lam ne kroipo. Pu. Son sarpi aphan pinkhatpo, sarpi abang hor tun do dangpo. Ingke vopi pen horbong pen ha bihoya along mojadar along dampo. Pi ahor thelo ne kopi, e kesung ma keboi ma kelap ma, bang pine kopi alam thelo ma ho. Bang, oh, suri alam kali, pharo alam kali, kesung alam kali, keboi alam kali, e dorde phophi alam kali. Ne jok pen ta kacharvo pu kachingchi kave jat ave le, kosi neli men le kosi nanglilong pu nang, ne bihoi along nangpale rolo, sangjan nangpale hamlo. Apo ne je bang tu ke kitu ta jakong ave ta apotsi neli men ke nangthan non pusi. Laso aputhak nangchiningri se bang po nangli kanghon ne pathera, la neli nangchining aram nangkroi pen neli men sangjan nangthan asonte. Oh. Amatsi la bihoi abang pupo, acha. Monit chudin ri de, lam ahok ma pima nang. Mane don rap pen hem isi kacharvo kedo tong nangli ning pungpo, longle ta phelang nangli puchot ma pima de. Longle phelang tho bang lake kenangsot alam mo tema. Kalang lo, kalang. Mo non neli nangthan pipe dong de. Mo nangjeng nang jati nangdon nangram nangsu nangsu som tum pema. Kopilo nangphan nangkelang un-e mang da bihoi ahe. Sangkhana kopisi nangthan pipe lo puson. Neliphan mo. Nang atoi vela ma, nongnu nangjujilo ma po. O, bihoi akhai nangjujilo nang. Thangta nangliphan nongnu nangjujilo. Neke bihoi ane kanghonsi ne men ta neke thap sonsi ne nangputhuji pu. Lapu ansi neli pu pen he. Lason alam mo si nangthan jo halaso mana la sangkhana alam abang tu. Wah. Pup Rongkhang amoja. Oh, aphrang Rongkhang moja lo. Pup Rongkhang. Pup Rongkhang. Lake District Council longle aphrang. Longle aphrang lo lake. Oh. District longle aphrang lo lake. Oh. Ante labangso Borboha pu kopi aphan lo ante la? Borboha pu aphrang itum chethan liri nang kone long mati nang ne nang. Borboha pu kopi aphan lo? Borboha pu abangke actually ke kechengsi ke dak akpirthe arleng atumsi mane lamo pen he di. Oh. 26/4/2018 14 aningkan si mane Sam Hanse pu hala Bordongki arong pen dak rong nangchukim ke ba. Acha. Lasi hala abang ta menmen lapu le vangphit kali. Sikar pu vangbom, vangbom lahai apirthe along sikar vangbom ma, o ladak along alongle chiklam o. Chiklam o. Amatsi dak ke se, kedo ta be, kedo adim ta mesenlo pen sai chuti alongle la hodi. Tha. Koson munthi masi. Oh. Dak abang habit je la Lumding habit ason ali thengpi thengphrang dothip po abang li. Tukong nampi li that. That po ja the. Oh. Lason ahabit dak abang ke. Oh, acha, acha. Ta mane ne, 1700 aphrang ta mane monit dolo. Amatsi laso apirthe along thengpi abang komre. Lapulo. Oh. Odet, otekang dublo ma. Acha, sonsi acha. Ba, hala biar bong nai lahai si. Ekdom tukong lahai si dothip lapuson amoso habit. Oh. Amatsi sonlo, la Borboha pu ke mana the abang lason hedong. Acha. Pirthe adang pen vangpon haso ke jila te Nagaon lo. Nagaon kedam-i pu kali. Jilat kedam-i pu janu tin nang kani ke. Oh, haso ke Nagaon pu kali. Diphu pen vangpon la Langkaijan tovar si vang Diphu Lumbajong arat ta. Oh. Hali hadak Diphu do ta Lumbajong ne ding leng hem sa orang arjulo. E Borboha ne chini ko ne ta dodam longlo ejo. Nagaon ha jilat kedam. Oh. Laso ne gaonbura haso ke sorkari gaonbura ke muplo te Nagaon le ne. Halasi, halaso alam asin dina ke munthi. Oh. Lumding inut banghini han chetonglo parok konat aphan ta. Oh. Hat ne o Borboha chini pang tu. Oh, lason, laso alam je. Amatsi ladak Borboha pu amen keplang ke Karbi atum si do bang phrang ma didi. Amatsi Karbi amen pensi ki-ir. Bohapi pusi ki-ir. Oh. Amat Bohapi pu a-meaning abang arjulo he. Amatsi aphi ke Borboha pusi. Bor mane, ya nelo mati, kethe. Kethe mati. Boha pu ke nelo ke, la mati. Thepi ne hem, ba hem thepilo ba jaga ta thepi pasi do mesen at adim kedo adim asi. Kerilo mati. Boha, ya laso. Ante ladak Borboha along arong man ke kolo abang lo? Kadokave pen rong throksi pusi arjulong. Lasi la rong throksi amen nangthan un tha. Rong throksi amen netum Borboha abang ke mo pen pulo mati Sam Hanse, arong Hanse, non abang ke Longki Hanse si dobomlo. Acha. Alang isivet Hanse lo. Oh. Anpen adun abang ke Bey arong lo. Oh. Bey arong abang ke la There Bey. There Bey arong. Kechengsi la. Oh, laso There Bey, There Bey pen aphi ke ako Moja Hanse pu arong lo. Moja Hanse pu pen ke Mutiar pu ne pine aphrang, lapen aphrang abang asap ramen Mutiar pu le. Aphi abang ke Moja Hanse pulo. Oh. Lapen aphi abang ke Alang arong lo. Punu arong lo lake. Ingti arong. Lapen, Ingti arong lo lake. Ladet pen ke anpar ke la alangtum non dak so arong lo. Ante arong barim kechengsi dak Borboha along na arong nangkechengcheng ko abang ma? Kechengcheng pu netum ladak ke labang helo pu mo than mati lapu, punu abang ke thanlo seta. Aphi netum hala pu ke tovar kedailo mati dak hadak abang tang ke hadak netum abang dak senglo. Second si puri dun phala dak abang. Rongkeseng. Lasi dak abang ke, dalo. Ante la nelitum Karbi Anglong Live pen sitame arong asar tin atum pen sitame chingki chethan bomlo. Non ako puthot ilitum damthulo na. Oh, nangli pen nangchethan. Oh, to. Pu nangthan lo nangli pen. Pi abang lo than nangji. La Borboha keplang atomo. Oh. Borboha kardom. Borboha keplang atomo abang ke pon pen alangli Girish Ingti ta than-iklo. Oh, kalang. Sita neli pho nephi atum pen neli karjudun long alam. Oh. Po pen alang kethan alam ta kalanglo. Sita halaso ahut, po pen halaso adin ke ilitum Karbi atum sikar kedam lapen kona mana atum na sikar kedam do. Ingnar kenep dam do. Laso ahut halaso ahut kedam kevang. Ani kangsam apor nangpuriri ke daklo, adap ha konane pen le vang ta adap nangpuriri daklo. Amatsi laso adim abang, adim ta ingtui chonglo aja, adim ta lapen pu ani chi, pu ani hang, ani tur nathu sunlo pulote anparke lake lang angselo. Lason amatsi ladak abang ingtui chong amatsi lasonsi ingnar kenep dam, thijok cho-ap dam atum pusitame. Ha kona mana punon ilitum Karbi pu atum noi. Halaso ahut ladaksi boha ke patiti. Amatsi hala ingnar kenep dam a-group atum ta hak habit nim, ingnam ajo along chetong damlo pulote konat lo pini kesang pulote hadak Borboha. Lapu le he. Amatsi lason pensi amen ke keplanglo. Lapuson. Neli abang kachini. Lapen ladak a-Karbi atum, Borboha Karbi atum kevang prai ke lapu ilitum Rongkhang pensi vanglo. Oh, Rongkhang. Rongkhang pen vanglo amatsi pu Hojai district alongsi dolo non, Borhola pu. Haladak ke non Karbi inut ta avelo Borhola abang ke. Lapen Bordongki. Bordongki abang ke non Karbi dolang. Halaso Bordongki pensi ladak non Borboha dophrong a-Karbi atum an abang ke kevanglo lapen pu dak non, Pup Kandora mane Sodar Arong pu kipu adim abang ke, lapu Lumbajong pensi kevang pu, anke lapen angbong kedo Kandora pu Ingti arong do, Hanse arong do, dak along Bey arong do, latum abang, latum ta pu Rongkhang pensi kevang atum si chini-iklo. Bey ke lasi. Lapu helo, lapen ethe alam ne non. Oh, ne het jong itum Assam Sorkar pen ilitum la kepangdak alam. Kepangdak alam lapen itum la MoS kachetok do. Dak Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi arat. Arat atum aphan ST Hills PG pu alam lapen isi abang, Welfare Council PG pu. Lasi laso abostu abang 1 number clause abang ke lapulo 3.5 along alangtum kipu abang Assam Sorkar atum abang along kipudun kapanongdun ke lapulo. Government of India atum haladak exam dampo. Exam damdet pensi Assam Sorkar atum aphan, Assam atum aphan pupo lasi hadak a-Karbi atum aphan ST Hills PG pusi lasonsi kipu. Ante ladak ke Assam Sorkar ta exam ta kori nangnelo, Government of India atum ta exam kori nangnelo, lake, Karbi atum aphan ke Columbus of Karbi pusi halaso ahut kaningje. Lasi kopi pusi non anta laso ST Hills pu ke, Karbi Anglong Autonomous Council kedo lapen NC Hills along kedo a-Karbi pen ladak Assam along kedo not, sirkep a-district along kedo a-Karbi atum alam aki isivet lasi laso apot abang ilitum aphan ST Hills pu dak hills kedo pen, plain kedo atum aphanta hills pusi nangpivet nangpo pusi ne choningrilo. Lapen isi abang ke Welfare Council pu ta nangpiji pu clause 3.6 along si ketoklo. Lasi laso apot abang kopi pusi non anta Assam Sorkar atum implement menelo. Implement pipedet ma lasi la, arlo kedo asong mane itum latum aphan kachongthui chot ma. Lasi laso apot prapjin pen kapapiji, nangpiji aphan Assam Sorkar aphan choningrilo. Panelo kardom. Oh, lalo. Oh, lalo, ilitum Plain District a-Karbi atum akesung alam sitame alanglitum klardak pen nangpachidunlo. Lapen non itum Karbi Anglong Live pen karjuthu abang lalo, ilitum dak Borboha along labangso nangkeplang nangkephi lapen kopi pi si ajutang alanglitum kirim ma, lapen population ko-an ma angton pen alam puthot ilitum alangli pen le arju pon nang. Oh. Nangli sitame nangthan dunnon. Oh. Kardom. Oh. Sodarong alam abangke mo alanglitum ta dak Kandura jitu keplang kephi history alam ta prai than-iklo he. Oh. Dak Kandura pu jitu amen abangke Langroi amen pen. Oh. Athe Karbi atum ke methang adhorom iki pulo, chorkli chophi atum ke Langroi Langjing, Inglong Arlok, Longri Longpat pu. Lasi Inglong Arnam, Ajing Arnam pu. Amat dak abangke Langroi kethom do. Kandura. Kandura Langroi. Kringkrong Langroi. Dumru Langroi. Langroi kethom. Langroi kethom angbong alanglitum heta pulo je Borbha jitu. First abangke Kandura Langroi chiphu cheng. Lasi Longri asar aman apeng ta non putok ta dokoklo. La Karbi pen chepathe alamlo he. Oh. Lasi pu Langroi kethom abang ta konat mana pen mane, oh, pu Asim Akhom lo pu Gurja atum pen. Oh. Laso Langroi. Sima Longri. Sima Longri le he. Lapen Kandura Arnam, pini arnisi, hu ako pen met mesen, sok sang katiki, sok ai, ta je anlok anthu alam ta, mane, along kaprek ajila jiman no, Kandura asok asang pulote, chumi-o pu alam dokok. Oh, labang arjulo. Alanglitum heta than-etlo, je 1800 aphrang penlo, je dak jitu niki keplang kephi, Tharve saru, Jangphong saru, lapen kesung keboi, alanglitum heta than pajirmi-etlo. Lasi neli ahin pen ke dak jitu ke dhorom alam puta pini arnisi ke si chorklidet atum. Oh. Belek adhorom avela. Avela. Matro la si chorklidet. Oh. Hemphu Mukrang Rasinja, Hemphu aso netum Honghari pu, Songsari cho aso chipu pensi kardom kardi. Rengdok rengni. Dobom. Dobom. Lasi neli ahin pen lapu-an helo kardom. Ahoklo lasi netum Karbi Anglong Live pen sitame apor alam do lasi non nelitum alanglitum akai alamo, alanglitum arong, rong throksi. Labangso arong Plain District along non Hojai District along dodunkok pusitame alanglitum ha kecheng pen ningkan 200 sose alanglitum ha phusar phisar adin akai Tharve saru, Jangphong saru, halaso akai ahut pen sitame non anta alanglitum hala ilitum Karbi Anglong tomon langno kevang ahut pusitame ronmai ahut pusitame non ako ke alanglitum sitame hasut ke lam kelamphong. Lapuson ke avelang ronmai pusitame alanglitum ke phophelang. Sitame alanglitum non kepho abangke alanglitum abangke dak pen damnoi pu abangke directly sorkar pen pupe pusitame alanglitum kolom kagos mate ketok kelang along abangke Karbi aphurkimo abangke aphi-ong kepave-ong, aphi-ong kepave-ong, aphi-ong paprai-im, aphi-ong checharim asonsi thekpon longlo. Non ke alanglitum ke non ke pu parlamli longle phelang jongsi documents, proper document jongsi choklimle pulote alanglitum aphansi kepu parlamli dak Plain District a-Karbi atum aphan abangke Bangladeshi pusi irkokpo lason angring anta non chethekpon long lasi alanglitum ke songbijit atum pen sitame alanglitum dak arat atum pen chingki chethanlo. Lapen tribal songho atum pen sitame chingki chethanlo. Lapen sorkar aphan sitame alanglitum penang an alo thui sitame palelo. Si ningduklo, lasi ahokpet alam nelitum chiniji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum along vanglo. Lapen alanglitum akesung alam nelitum penang an nelitum chiniponlo, lasi ahoklo. Ilitum hadak nihang, nijang, nihang Karbi Anglong kedo arat atum abangke rengdok rengnilo, alongle phelang punon, hadak abangke lam kelamphong avepin pen alanglitum mena alongle, mena alongri pubom chipubomsi rengdok rengni nangdobomlo. Sitame haladak abangke council dokok amatsi council ajakong pen sitame alanglitum voreng avarsai sitame alanglitum voreng avarsai sitame longdunlo pen council pen sitame jakong pen an chelongponlo. Sitame dak plain along abangke non MLA le alanglitum si vote jokdundet pen sitame MLA ta nudeng charkupthip. Lapen minister le nangman sitame nudeng charkupthip. Alanglitum abangke aphi-ong chejotdunrang, aphi-ong phudunde-ong lasonsi chethekponlonglo. Lasonsi ningkan 200 si lasonsi nangparbomlo. Lasonlo pulote mo aphi pijo pijo penke ladak a-Karbi arat atum abangke mo kesung thek, thedung thep chetheklongji. Lasi nelitum sitame Karbi Anglong Autonomous Council non charibom BJP sorkar non Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive, CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ke matha damlo pulote alangli ke Doctor Himanta Biswa Sarma atum pen ta alangli ateng ke chingki phun dam phun, lasi alangli non kedobom labangso sorkar pen chepatirpi ponpe. Jongsi sorkar aphan state government atum aphan non alangli chingkidunde pulote alangli sonson chejotdun chebadun kok aphi ta jongsi alanglitum aphan pamurui pulote mo non aphi kevangji ke arnam si ketheklo. Lasi lason thakthak si ilitum Karbi jongsi Karbi tangte Karbi ilitum nihang nijang chipupera, plain district Karbi punon, hill district Karbi pu chipupera, ilitum Karbi tangte Karbi ning isivet, ilitum ningkan pharo, ningkan pharo hini sa ilitum Karbi akhei rengdok rengni donang lang pulote ilitum ning isivet donang lapen lapuson kachesong along ke kaita state government pen labangso kachesong ajakong along ke kaita ning isivet donang. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum pen nanghumri pen alanglitum pen apor nangchipidun thek pon alanglitum aphan suri suri kardom lo. Ansose nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum aphan ansose plain district kedo a-Karbi arat atum do-an sitame ning isivet dodoji aphan nelitum chini choningrilo lapen Kamrup a-Karbi arat atum aphan sitame nelitum ning isivet do rapet lapen alangtum klem rapet asonte nelitum ning chethe parlo. Non market Darrang pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.